Abanyepolitike baraje. Icyo nababwira cyo twikangure, tube maso kubyo batubwira, dutekereze neza. Hatoya bataza kutubwira ibitajyanye. Dukurikira umukino. Banduku, wanasiasa wanakuya, ndugu wanasiasa wanakuya, msitibuke. Wanasiasa wanakuya. Watoto ya mama, mimi nawapenda sana. Mimi mwanasiasa wenu. Ati ndi munyepolitiki hadi wanyu. Ukinichagula hapa kwetu hapa. Ati ni mwanora gahi wanyu nyene gahi. Kila maskini nampatia mtu gari ya bure. Ati mukana wasa za mwimodo gari ya busa. Mimi najua kanyi bote hamuna makazi hapa. Ati ariko ndazi ko ngamwe mutakati mufise ni mwanora. Ukinichagua ati ni mwanora. Ati ni mwanora ndio munyapolitiki hadi wanyu. Kama wewe kutoka mu majimbo zingine wanatubeba makazi. Ati ni wana wale abantu bavuye handi ko badutwara umuzi. Ndanyang'anya zile makazi zao zote na kila mtu hapa ndampatia kazi mbili. Kazi yetu si bote tuko Malimai hapa. Lakini bali bafuga mangombe banaleta mangombe zao mashamba zetu. Atariko wale abantu baborozi bafata imitungo byabo na banyang'anya ngombe zao. Na mimi nabafukuza na nyinyi wote kila mtu anapatia ngombe tano. Tukia tu tinga bato. Ni mwanora Baria imvura murati kwarika ndayitegeka mu mirima yabo niratogwa imvura. Baria bahiri tujatangi baja wote tugatubaka bapolisi. Ewa nanya mshangale ati wende batanga. Naambia tu hivi ndugu vyangu aseme ndageuza Ruzizi geuke pombe. Leo taseme ese niko Mungu geuza Ruzizi geuke. Ati ndio bigenzi bya na bihenze ko Rusizi zogereza tutohindura muri tsoga ati ndenda Imana yo guhindura tsoga. Lakini mimi nashukuru kubujinga ya watoto ya kwetu. Ati kari kubera wananisaidia mimi nakuwa na frank. Ndio tubwao barafashije je ndiro amafaranga. Mwangalie kwa tumbu yangu. Ati maraoni ndayakuri gani? Amoni kama na faranga frank. Ati mbona kwa sana mafaranga. Niko na voiture hivi. Tunazijua. Niko na batoto yangu banasoma Belgique. Ulisoma bibi yangu vitu vipo. Ati mumoro wanje wanga nakucha. Mutabakera kuduru yenu. Aiko ona tunyiji kwa mtu kufanya kibugu watu. Uwezine ikora imotoka muri Afrika yefu ni kwanje. Ama ndabahenda ngo aiko acha abantu neza nakunelaye aya nabakiya ngo muzoze mundaba kabimikeke imikeke muyiga Tusishoze twikangure amkeni Tusishoze twikangure Amukeni dusishoze twikangure oh amukeni dusishoze twikangure amukeni dusishoze twikangure. Je, waweza kuaminia wenye siasa bila kuwachunguza? Kwa nini mambo yako amkeni tusishoze twikangure Amukeni dusishoze twikangure oh